ada di tembok candi, tidak pula di hikayat bangsawan. Tapi malam ini izinkan aku bercerita tentang seorang gadis yang pernah membuat satu negeri menunduk karena air mata, dan satu raja berlutut karena sebuah janji. Namaku Roro Kuning. Aku bukan putri istana. Aku juga bukan keturunan Brahmana. Aku hanya gadis dusun penjaga mata air di kaki Gunung Lawu. Tapi dulu orang-orang memanggilku Embun Pagi. Karena katanya setiap aku berjalan membawa air, pagi terasa lebih ringan. Entahlah, aku hanya menimba, membawa air, dan menunggu. Menunggu siapa? Menunggu seseorang yang pernah membuatku percaya bahwa cinta bisa menyegarkan seperti aliran mata air. Namanya Joko Tarub. Bukan yang mencuri selendang bidadari. Ini yang lain. Ia seorang pemburu rusa di lereng seberang. Wajahnya tak tampan, tapi matanya seperti langit setelah hujan. Setiap pagi ia datang, meminum air yang kubawa, lalu duduk di batu tempat aku menunggu. Hari pertama, ia diam saja. Tapi di hari kedua, ia mulai menyapaku. Dan di hari ketiga, ia berkata, Roro, kalau saja mata air ini menghilang, apa yang akan kamu lakukan, Roro? Aku akan mencarinya sampai ke ujung bumi sekalipun. Karena bagiku, ini bukan sekedar air. Ini hidup. Dan seperti hidup pun, mata air itu menghilang. Tanah kering, rusa mati, orang desa kehausan, dan Joko Tarub pergi meninggalkanku tanpa pesan, tanpa jejak. Tinggalkan aku di sini. Tinggal aku dan janji. Katanya ia akan kembali. Katanya ia akan membawaku ke kerajaan. Katanya ia mencintaiku. Aku bodoh ya. Aku bodoh. Hari-hari berlalu. Bulan berlalu. Tahun pun tak terasa.
mereka. Mereka lupa pada Roro Kuning yang terus berjalan membawa tempayan, berharap suatu hari air akan kembali ke pelukannya. Tapi pada suatu malam, langit terbuka dan aku melihat dia, Joko Tarub, berdiri di balik rombongan pasukan, berbaju emas, bertongkat kekuasaan. Rupa-rupanya ia seorang raja sekarang. Aku berlari membawa tempayan, membawa cinta yang belum tumpah. Dan saat aku tiba di hadapannya, ia tak mengenaliku. Apa kita pernah bertemu? Siapa kamu? Aku ingin berteriak, tapi suaraku hilang. Seperti mata air yang tak pernah kembali. Dan di sampingnya, seorang perempuan berbaju mewah memeluk lengannya. Di depan orang-orang aku dianggap gila, diusir dari istana, dilempar koin, seolah-olah cintaku hanya bisa dibayar dengan emas kotor. Dan aku pun kembali ke mata air yang sekarang hanya tanah kosong. Disinilah aku bersumpah, kalau saja mata air ini kembali, maka akan kuberikan hanya kepada mereka yang tulus, yang datang bukan hanya karena haus, tapi karena cinta. Dan kalian tahu, air itu muncul kembali. Tapi dari dalam tubuhku sendiri, orang-orang datang menimba air dari mataku. Mereka tak tahu yang itu air mata, air dari hati yang patah, tetapi memilih untuk tetap memberi. Sekarang aku bukan siapa-siapa. Aku bukan ratu, bukan istri raja. Tapi mereka memanggilku Sumber Ratu. Tempat di mana air keluar dari luka dan menyuburkan cinta yang hilang. Joko Tarub mungkin sudah tiada, tapi mereka yang datang dengan hati yang murni akan selalu kutemui. Dan untuk mereka, air ini tak akan pernah kering. Roro
dan air tak pernah membenci tanah. Meski sering diinjak tanpa rasa.